Kan dihlak thazaang laknak dingah Pathian mi cu lamkaltu dal thum men pakhat in men ti ti lo ah caang ti cang rua caang khat in caang riat tiang lamkaltu pathum caang khat in caang riat tiang kan rel colh ko lai. Nikhat cu zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khin Peter le Johan cu biakinn ah khan an hung kal. Khika ah kutka dawh timi ah khan a chuahka tein a ke a veimi pakhat kha a rak um. Biakinn i a kalmi hna kha tangka a hal khawh hna nakhnga amah cu nifa tein cu kutka ah cun a puak in an hei puak tawn. Peter le Johan cu an luh kha a hmuh hna tikah thil ṭhen a hal hna. Amah cu dengteo in an vun zoh i Peter nih a vun thawh i, "Hun kan zoh," tiah a ti. Cucaah zeimaw an ka pek rua lai ti kha a hun i ruahchan i ṭhep loin a hun zoh hna. Cun Peter nih a thawh i, "Sui le ngun zeihmanh ka ngei lo, sihmanhsehlaw ka ngeihmi cu kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti," tiah a ti. Cun orhlei kut khan a vun thawh i a dirter. Chikkhatte ah chikkhatte ah khin mipa cu a ke le a fengbeu hna cu an hung ṭhawng i a tho duak i a dir i aa chawk. Cun an sinah cun biakinn chungah khan a lut i aa chawk i a per a choih i Pathian kha a thangṭhat. Bawipa nih bia kan relmi kan dihlak ca thluachuah pe ko seh. Thangṭhat. dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna, nan cungah daihnak um ko seh. Tu hi caan sunglawi tukmi thathar zarh zarhkhatnak Bawipa zanriah hman zarh a si. Keimah zong pastor pakhat ka si i America ah Thlathar zarhkhatnak hi cu keimah ta bantuk ah ka ruah i khualtlung pek ka senh hna lo. Tutan ah hitluk ka caan sung lawimi nan van ka hoih i kan senior pastor siseh, pastor dangdang hna, ṭuanpi hawi hna, nan nakin zeihmanh ka hleinak um lomi nan ka dawt caah caan nan ka hoih caah Nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim hmasa ka duh. Cun Zion Khrihfabu hi a lang zong in kan in theih hna. A lang i kan in theih hna nak hmanh in tu hi vei ah Hakha holh nih tlinh lo Mizo holh cun nan rak ropui deuh. Hlasak zong nan thiam. Kan fanu le tete kan fapa le tete ka van zoh hna i mah hi an pum he nawn i zan han sak kho hnga maw ka van ti pah nain an van sak taktak ahcun a ṭek bak in ṭek ko. Kan cung zongah ah kaa lawm. Cun nai thla kha thlakhat chung thlanglei Laitlang le Rakhan ram kan va tlawng i Cu ahcun chaklei Laitlang nanmah Khrihfabu tel in nan rianṭuannak nehnang tampi kan hmuh. Hlanlio ahcun Laitlang in ralkap lawng an chuak an rak kan ti i atu cu Laitlang in thawngṭha chuak ve cang. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Paletwa te hna Rakhan ram hmun cheukhat zongah Hika hin cun Hakha holh in thiam rua lai lo kan ti i thaithawh zanriah an kan pek tikah kan nupa tein kan Kawl holh pai le pai loin Jesu cen le naw mi kan van ti hna i anmah tu nih kei zong kaa lawm tuk ve saya an kan ti. Kan la. Hoi dah Hakha holh na thiam kan ti tikah cu bantuk nih kha bantuk nih nan kan cawn nan kan zohkhenhnak ruangah tiah an ti. Cucaah A hlei in Mission Department hruaitu hna nan thachia hlah u, nan rianṭuannak Bawipa nih kan chuah pek ko. Caan rau lo te ah theipar tam chinchin zong kan zul ko lai tiah thazaang pek kan duh hna. American ram ah kan um nain atu bantuk Khrihfabu nganpi i phung ka chim lonak ka dir lonak a sau tu hi ka ke hna ka tha ka thir pah. Le biatak te thla nan ka campiak a hau. Ai pummi zong nan tam. Kannih cu rianṭuannak ram a si caah member thongkhat a ngeimi nih hin 300 400 500 hmanh hi kan i pum kho lo. Nannih cu biakinn tlum lo bak i kan hmuh hna tikah hin ka tha nuam Bawipa thawng in si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tu hi ka tha ka thil taktak rua le ka Bible carel mi ka philh le. Zeidah kan rel kha? Mathai le lamkaltu man pathum me pakhat in pariat tiang ah nan ka kham bak si ka lawm. Sinain belte kan hal sual hna cun kei hi Rangoon ah ka min thang cu. Rangoon i ka minthannak cu phungchim thiam zong a si lo, muidawh zong a si lo, nih kan hmuh ko hen. Asinain kan nu ca cun ka chim lo mu. Rangoon ah hin ka minthannak cu anih phung a chim le cawnpiak hna cun i ralring u, biahal a hmang tuk tiah ka min a thang. Le biahal cu ka hmang. Bia ka hal tik hna hin nan thei tak maw ka ti i ka kutdong in ka piah hna i ka kutdong zong a chimmi kha an palh zungzal. An thei tak maw thei tak lo ti kha a ka duhmi si. Lamkaltu cauk hi Baibal cauk dang hna he ai khah lonak te a um. Paul nih si zongah Peter zong Johan zong nih cakuat an ṭial tikah biahmaiṭhi an ṭial i an ṭial duhmi an ṭial i a donghnak ah biatlang kawmnak an ṭial cio. Nain lamkaltu ṭialtu pa Dr. Luke nih cun biahmaiṭhi ṭha tein a ṭial i a ṭial duhmi tling tein a ṭial nain biatlang kawmnak a ṭial lo. Zeicahtiah cun Laiholh in lamkaltu kan ti i Mizo holh in cun tirhko te thil ti lamkaltu hna rianṭuannak an ti. A taktak ti ahcun lamkaltu cauk hi lamkaltu hna rianṭuannak si loin lamkaltu hna hmangin Thiang Thlarau nih rian a ṭuannak a si. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu Prophet Joel nih rak chimmi kha Pentecost ni ah Peter nih a van chim ṭhan i zohhmanh u kan hmailei caan donghnak ahcun Kawlholh cun nawngkal ah hnaih in the last days ka Thiang Thlarau kha mikip sinah ka ton lai i ngaknu tlangval zong nih salnu salpa zong nih timi Thiang Thlarau rianṭuannak kha lamkaltu hna cauk a dong zongah khan a dong rih lo i tuchun tiang ah hin Pathian Thiang Thlarau nih kan lakah rian a ṭuan khawhnak a si. Cucaah Luke nih hin biatlang kawmnak a tuah lo. Amah belte kan ram hi zoh hmanh u. Bible sianginn in doctor degree a lami tampi kan um cang. Kan men ve ti lo. Lasak thiammi tampi kan um. Cozah riantuan BA MA degree tampi ngeimi zong kan um i sinain kan Khrihfabu nih kan herh i kan bau rua tiah ka ruahmi cu Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau nih minung nunnak a thlen lo si ahcun cawnnak nih minung nunnak a thleng lo. Atu ah hin vawlei cungah American ram cu ram ṭhangcho bik nan kan ti a hmaan. America in Asia kan rak tlun tikah vanlawng ngan pipi kan i citmi khi suimilam pakhat ah meng zaruk tluk an zuam. Sinain kum kum hmasa ah America nih nika khi lehla va zoh dingah rocket pakhat an thlah i cu rocket an thlahmi cu suimilam pakhat ah tingkhat le meng tingkhat le cheu a zuang. Luklak te ah ni ka hram a phan. Vawlei computer nih control chak le hei zuang, man rak thla rak kan kua, thlang le zuang man thla rak kan kua an ti vawlei control. Cucaah tu ah hin American sibawi nih an i timhmi cu caan rau lo te ah sizung i va kal i mizaw kha operation va tuah loin a si khawh ahcun an inn in computer in operation kan tuah operation kan tuah kho te hnga maw tiah an ti. Nikhat khat cu a tlam zong a tling te men ko lai nain atu hin keimah hmanh nih ka fianmi cu American ram ah zeitluk in si le ai an ṭhancho zongah misual pa pakhat kha sual ti lo dingin zeitik hmanh ah si an chun kho lai lo. Hallelujah! Cu misual pa nunnak a thleng khotu cu Thiang Thlarau lawng a si. Tuchun ah nan hmai dirmi pa hi tlangval pawl nan tuahmi ka tuah lomi um lo. Ka din ve, ka in ve, ka ri ve. Voikhat le bang cu thlantlang in ke kan ra i kan rak ti pa lengmang i timi ta khin kan mui i thlantlang Hakha an rak thleng kho lo timi dah kan rak riak. Cu bantuk minung cu tuchun ah Thiang Thlarau he kan i ton tikah ahohmanh nih zu ding ti hlah tiah thlauh ka hau lo. Hallelujah. Kan nunnak ah thlengtu a um. Kan nunnak ah cawnpiaktu ka ngei. Cu Thiang Thlarau cu lamkaltu hna nih hin an tinco hlan ah Bawi Jesuh nih Thiang Thlarau lo cun zeihmanh nan ti kho lai lo tiah fian caah Jerusalem hi chuahtak hlah u. Jerusalem in hngak u law Pa catang cung thlarau kan pek hna lai i cu thlarau nih ṭhawnnak an pek hna hnu lawngah phungchim thiam nan si lai a ti lo, ka tette nan si lai a ti. Bawi Jesuh Khrih i a tette si khawhnak a ding ahcun amah Bawi Jesuh he i ton hmasa hau. Amah Bawi Jesuh he i ton i Jesuh nih kan nunnak ah rian a ṭuan hnu a kan thlen hnu lawngah tette khaan awk kan ngei. Atu cu Jesuh he zong kan i tong bal lo, kan nunnak zongah thlennak um lo. Ka khuaruahhar tukmi ka ngaih zong a chia ngaimi cu ni nih thum kan caam i bazar ah kan kal. Kan kal i cawsa cuai khat kan van ti i cuai khat zeizah ka ti thong hra an ti. Thong hra cu ka pek hna. An cuai khat cu an ka pek i kiap 70 tling hnga maw? Ah! Ziah a zuartu kha Khrihfa an si ve fawn. Khrihfa ai timi hna nih market ahcun Kawl he kan i dannak a um ti lo. Cucaah hi vialte a kan thlengtu dingah Pathian nih kan kammi Thiang Thlarau he kan herhmi si. Ni 40 Bawi Jesuh nih a tlonlenpi hna i ni hra anmah lawng in thlan cam. Ni 50 nak Pentecost ni ah Jesuh nih a kammi hna Thiang Thlarau an van tinco i nikhat hmanh Baibal siang a kai lomi Peter cu a hong dir zau i bo tiah ruat lo bakin Jesuh kong Pathian bia a phuan khawh. A phuan lawng a si lo, voikhat phungchim ah minung 3000 nih tipil an in. Hallelujah! Peter a hmangtu kha ahohmanh an si lo, Thiang Thlarau cu si. Cu Thiang Thlarau an van tinco hnu ahcun zeitindah Pathian rian kan ṭuan lai? Khoika dah kan thawk lai timi kha an i fiang tuk i atu kan relmi lamkaltu pathum kha si. Lamkaltu pathum hi Pentecost ni in zarkhat maw a ro maw a ni maw maw a thla hmanh a rau dawh a si lo. Cuacun lamkaltu hna lakah Peter le Johan cu thlacam caan ah biakinn ah thlacam awkah an kal. Thlacam caan ah a ti. Israel mi hna nih hin nikhat ah voi zat ah thlancam kha ka kut cu zoh hlah mu. Voi zat ah thlancam kha van chim ko hi. Voi nga cu si lo, voi thum. Zinglei suimilam 9 voi khat, chun 12 ah voi khat, zanlei suimilam 3 ah nikhat ah voi thum thla an cam. Cu thlacam caan te ahcun Peter le Johan zong thlacam caan pakhat rikhiah in timetable an suai i thlacam ah an kal. Laimi nih timetable ah kan suai lomi cu thlacam a si. Cu hmanh ahcun Laitlang ka hung tlung i Laitlang lawng si lo American ram zongah Laimi Khrihfabu nih kan palh ngai rua tiah ka ruahmi cu thlacam hi nubu rian ah kan ruah. Ahote a cheu le bang cu kan ruah lawng a si lo. Zarhpeni maw ningani thlacam hrimhrim hi nubu thlacam kan ti cu. Pa thlacam kan i tim lo. Kei that chiar men keimah hna nubu lak i vai te ve thla cam cu tipung san khi maw kan si thei ta. Thawkua le kum ruk ah khan Tawngpui ah crusade tuah ah kan nu he kan sawm. Crusade kan tuah. Cu cun thla a cam ngaimi hnu ah an kan kalpi i zinglei suimilam 6 kan phak ah hin minung 20,000 nih thla an rak cam cang. An thlacamnak inn nih hin voikhat thlacam ah minung 5,000 lawng a kan tlung. 5,000 kha suimilam a cheu minute 30 te lawng thla an kan camter. Thla an kan camter i pastor pa nih suimilam cheu khan kring a kan tum i inn hnulei hin an chuak. Cu ahcun inn hmai ah minung 10,000 tluk kan dir. 5,000 kan lut, suimilam cheu thla kan cam. Kan din 5,000 an lut. Nikhat a tlawm bik 30,000 thla an cam ti si. Cucu kanmah bantuk mi sawsawh lawng ah ruat hna hlah u. Pi Thawng Su Vuanci te hna nih tel, MP te hna nih tel. Kan ram nih thlacam hi caan te kan i khiah i thla kan cam tikah nu he pa he Bawipa hmai ah kan khuk kan i bil tik khi Pathian thluachuah tling kan hmuh hi si te lai. Cucaah lamkaltu hna nih cun mission fund zong an ngei lo, board committee zong an ngei lo, biakinn ṭhi ṭha hmanh an ngei lo nain zeizong vialte ngeitu ka pa kan pa sin i thla kan cam ahcun Bawipa nih zeizong vialte kan pek ko lai ti an zumh caah mission rian an ṭuannak le Pathian rian an ṭuannak ah an i bochanmi cu thlacam nun kha si cu. Hallelujah! Thlacam bak ah an kal. Annih pahnih hi thlacam in kal ah hin Jerusalem temple i Beautiful Gate kutka dawh timi in lut. Hi kutka hi Baibal cathiam mi cheukhat nih chim ning ahcun Korin mirum pawl nih an sakmi si ai dawh taktak an ti. Cucaah anmah mirum bantuk i mirum deuh lawng kha chuak an lut tawn i kutdawh pa nih hin kutkadawh bak hram bak ah cun a ṭhu i phaisa a hal tawn hna. A hlawh zong nih tampi cu tling men ko lai. Nain tutan hi cu a ruah ning le a hmuhmi ai khat lo. Peter le Johan cu an rak lut i zeital nih ka pe kho hnga maw tiah a van hal hna. Cu ahcun Peter nih ai thawh i rak kan zoh a ti. Rak kan zoh a van ti bak ah khan a hnabei a sei tuk i tunai mirum pa nih khan cun zoh huaha lo te bak khin kururi tiah van ka pek. Peter le Johan nih mah rak kan zoh ti cu a thong in ka pek cho lai tiah a chap lawng kan zoh lio ah ai ruahchanmi le a theihmi cu ai khat ti lo. Sui le ngun zeihmanh ka ngei lo nain ka ngeihmi kan pek lai ti. Hallelujah. Peter nih phaisa a ngei lo nain ngeihmi te zeidah ka ngei? Laimi nih phaisa sui le ngun kan ngeih lo zongah Jesuh kan ngeih biapi mi si. Cucu mi nih an herhmi si. Phaisa ka ngei lo, sui le ngun ka ngei lo. A taktak cu cun Laimi kan sifahmi hi Pathian thluachuah a si zia kan chim hna lai. Ruak inn i kan kal i mithi kan bunh hna tikah sifak nih mirum hna zah zeitik hmanh ah kan pe kho hna lo. Nupi ṭhitnak in kan kal i kan tlawmh hna tikah sifak nih mirum mi zah zeitik hmanh ah kan pe kho lo. Sinain tuzing ah thawngṭha chimh kan duhmi hna cu sifak kan si zongah mirum hna nakin Pathian nih Pathian sinah tam deuh pek khawhnak ding lam a kan onhpiak. Hallelujah. Chimh hna lai. Amah belte thawh tuzing i thawhlawm ca thlacam ka cu sal awk um bak lo an thiam tuk. Khrihfabu cheukhat ahcun an thlacammi ka lung a tling lem lomi cu a Pathian zong lungtling bal lai lo tiah ka ruah. Bawipa, kan thawhlawm hi nuhmei bia nih bantuk te khan kan cohlan piak an ti cu. Kha thlacamnak kha cu ni 40 rawl i cam zongah Pathian nih an tlai lo. A ruang um. Zeiruangah ti cun kannih nih thawhlawm kan rel i kan tah tikah Nuhmei nu nih tuzing ah sifak nute nih thongkhat a thawhmi le mirum pa nih tingkhat a thawhmi kha cuai kan thlai i aho thawhmi dah a rit deuh? Ah, kan kong a chim lai ti nan phang nan holh ngam ti lo te. Nan theih ko cu. Ha, tingkhat ma rit deuh thongkhat tingkhat. Minung nih cun Zion Tipil Khrihfabu nih cun sifak nu thawhmi le mirum pa thawhmi cu kan thlai tikah mirum pa ta kha a rit zungzal. Sinain Bawipa nih tikhan cuai thlai lo. Bawipa nih cuai thlai ding ahcun mirum nu nih phaisa bawm chung le a sanmi kha le inn i ai chiahmi ka dok a cuai thlai cu. Hallelujah. Mirum nu, sifak nu nih khan pian hi a thlak ah khan inn ah zeizat ah a chiah? A chiah lo. Cucaah a pekmi maw deuh i a chiahmi a pekmi kha a le cu ka let hlah ka thei ko. Kannih ta tuzing i kan thawhmi maw a rit deuh i ni i chiahmi chim hlah ka thei ko. Cucaah sifakmi nih tam deuh pe hna seh tiah Pathian nih lam a kan umpiakmi cu thawhlawm thawhnak a si cu. Hallelujah. Na vialte mah cu kan fiang tawn lo i kan fian lo tikah zeidah cang ti cun American ram kong chim ka duh pah lo nan ka van in chimh hna lai maw kan ṭhat lonak si cu. American ram ah hin kan phaisa ngan bik hi zakhat si. Zakhat ca, sawma ca, fangkul, fanghra, fanga, fanghnih, fangkhat. Ahodah a ngan bik? Who is the boss? tiah biaelnak an tuah. Zakhat nih dayu dayu America phaisa keimah ngan bik ka si, keimah nak ngan in um lo a ti. Sawma nih si hlah e, nangmah pakhat na um ah kannih pahnih an ti. Fangful caan nih si hlah. Mall zongah keimah lawng te, bank zongah keimah lawng te chawkmi ti fanghra fanga nih chim. A donghnak ah fangkhat a dir i teinak cu dai u dai u nanmah pawl Pathian thei lo pawl piangthar lo pawl keimah lawnglawng pei thawhlawm tuang a tlai Pathian sin phanmi ka si. Fangkhat ca piangthar tertu Laimi kan si cu. Sinain Tuzing in nan thawhlawm cu check ka tim lo mu. Kan check lai lo, te khan si ko cang seh. Cucaah Peter zong hi tuni i biakinn i thlacam i a kal i phaisa a ngei lomi hi a ngei sual lai ti dawh ka phat cu. Fangkhatnak fanghnihnak he ngei sual seh law kutdawh pa kha pe seh law kutdawh pa nih khan zeite hmanh ah Pathian sunparnak a ting co lai lo. Peter nih phaisa a ngei lo a van i dap. Baibal ca nih a ṭial lo nain Peter nih hin a lung chung a ruah men lai ti ka ruahmi cu ka kawi. Jesuh Khrih ka zulh hlan a liamcia kum thum ahcun Galilee peng ah hin nga tlaih lei ah minthang ka si i Muci tama nih cu nga ka zuar i ka zal ah ṭhing bal lo. Nga ka ngeih lo hmanh ah ngacar tal cu inn ah ka ngei. Jesuh Khrih ka zumh hnu ahcun zeihmanh ka ngei ti lo tiah a lungre a thei men lai. Nain a van i tuah tikah a ngeihmi cu Jesuh Khrih kha a si ti theih tikah mipa nih khan Phaisa kha cu a duhmi rawl lawng a rak si i a herh taktakmi cu Jesuh tu ka rak si cu. Hallelujah. A duhmi si lo a herhmi te kha a van pek i Nazareth Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti a van ti i a vorhlei pa nih a van hnuh i a van thawh tikah mipa cu a ke a van ṭhawng damnak Peter cu a chim ning bak tein a zulh ngam. A chim ning tein a nung. Lailei Pathian rianṭuantu kanmah bantuk a si lo. Pastor ka ṭuan ka te 80 kum li ah Hakha sizung tan lio i inn hme tete um lio ah khan mizaw thlacam ah kan rak kal i Khan khat hnu khan khat thla kan va cam i a donghnak ah TB a zawmi a der a ruh le a cuan lawng bak a tangmi nu a um. A min cu ka chim lai lo. Nan theihmi si ko lai. Kan hawipa pastor pa nih Baibal ca a kan rel i ka nu na tha chia hlah. Bawi Jesuh cu mithi man thawhter khotu si. Cucaah thla kan cam lai, na dam ko lai tiah minute 15 thazaang van pek i heh thla cu kan cam. Hakha sizung cu kan van chuak i sizung kulhnak kutka kha kan van lon bak ah TV khaan i Baibal ca rel i thazaang a petu kan hawipa nih cun ka dual hna. A donghnak bik i TB zawmi nu thla kan campiak mi cu zarh khat hlei lo nung ti lai lo. Kan chimmi le cu lawng a si lo. Bia Thantlang peng pa kong ka chim lai mu. Hakha peng ka ti si cun phungchim ning ka thiah ti ṭhan sual lai. Thantlang peng pastor um. Nikhat cu lo a kal i a lo lai ah hin vomha kung hak taktak mi a um. A hreitlung kha le hmete a si. Kha thingkung pi van hau ah khan cun nikhat rak ding a si i thluak a vun chuah. E, Baibal ca chungah pei Jesuh nih thla nan cam i nan zumh ahcun tlang hmanh kha zeiti kha rili ah na ṭhial lai ti kha van ṭhat a ti i a sete cu a chiah i thingkung in pe 20 hrawng hlatnak ah khuk a bil i thlacam. Bawipa Pathian vialte Pathian zeizong vialte tuah khotu tlang man i ṭhial na a ṭhial ko lai na ti. Mah thingkung te hna cu na ca har lo, na thluk khawh lai ca kai lawm tiah thlacam. Jesuh min in a van ti ah khan a pek te hna cu Thingkung tluk thawng a thei lo. Thingkung kha tluk thawng thei ti lo. Cu tikah a hmai ai huhmi kha tikhin a la ngam ti lo. Tu hma ma tlu lo te tikhin an kah. Thingkung cu a tluk thawng thei lo bantuk khan a dir ter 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 tur ko. Nan hoi ka ruah cia te si. Cucaah thlacam hlan zong ah khan a tlu lai lo ti a zum. A cam cuahmah lio zong a tlu lai lo ti a zum. Amen ti hnu zong a tlu lai lo ti ka zumh caah a tlu ve taktak lo. Peter cu phun tuk si lo. A thinlung bak a van tlaih i mipa cu thawh i lam a hmu. Tuchun ah kan Pathian cu a bia dirmi si caah kanmah zong hi a bia kan dir ngam lo ruangah kan nunnak ah Bawipa sunparnak a langh lonak a si. Hi pa hi cu a dam taktak. A dam taktak i ai lawm tuk i Hakha lei camping kal i a piangthar tette khang mi cun an i khat lo. Anih cu Pathian dawtnak a theih bakin inn hmanh ah ṭin loin biakinn ah lut colh. Hallelujah! Kannih cu camp ah kan kal i tette kan khang i biakinn kan phan ti lo. Khi nanmah kong chim ahcun nan hmaichia cu. Hmaichia ding si lo. Khuazei khua dak si Hakha ka ti ahcun ve ah ṭha lai lo Thlantlang ti ko rih ding. Thlantlang nutar pakhat te le bang cu December January kum thar bak i tipil in khi a ṭha deuh rua ti an ruah i tipil in an ti cu tilum cu um hlah kaw kik nawn i kik nih a ka tlaih ti i a ṭin pah ah thawl khat ai cawk le din ti si. Cucaah Pathian he ai tongmi hna nih cun an kalnak ding cu biakinn hi a si awk a si. Zudawt a si awk a si. Nain hi pa hi a chuahka tein kutdawh a ṭuanmi a si i biakinn kutka hram ah saupi a ṭhu i Bawipa thlacam ning, Bawipa phungchim ning, Khrihfa upa thawhlawm khol ning, zapi ca thla an cam ning kha a thluak le a mit in cun a hmuh a theih lengmang ko nain cu hlan vialte cu biakinn chung ummi Pathian ṭhawnnak kha a tingco bal lo, a tep bal lo. Tuchun ah Zion Khrihfabu ah mino upa, nu upa, choir member hna saunawn kan si ve bu ah Pathian dawtnak peh lo te a si kho mi si. A biapimi cu nan tuahmi a ṭha dih. Hi vialte nak a biapi deuhmi cu Bawi Jesuh he i ton taktak i kan nunnak ah thlennak a um awk a si ko. Bawi Jesuh he tongmi hna nun ah thlennak um zungzal cu hallelujah. Kan i thleng ṭung lo cun kan i ton lo bia ko lai. Bawi Jesuh he ai tongmi hna nun ah thlennak a um zungzal i a donghnak bik ah mu minute pathum te ka van fil lai. Pastor pa nih a donghnak bik ah a van nan nih cu kan hnulei i kan ziah chim bantuk khan luhmuh zi nan thiam i a donghnak ah ka tiah kan hong nan nih amen nan ka ti piak lo. Pakhat pa cu phungchim ah donghnak bik ah van ti pakhat pa nih thang taktak in amen van ti i ka phungchimmi a lung suk tuk rua ti i pum dih ah ka fa ka phungchimmi vialte khoika zawn kha dah na duh bik ka ti i ka donghnak bik ah. Hlan lio ah hin England ram ah Dr. Finney hi evangelist minthang pakhat a si. London ah crusade a tuah i biakinn ah atu khika zawn i loudspeaker a ram khi tiah nan bunhmi bantuk khi an rak bunh lio chan a si. Biakinn hmai falong pahnih hrawng ah US ahcun gangster an ti i hika cun lante an rak timi misual khawngsawng pa a um. Cupa nih cun zarhkhat chung pastor pa phungchimmi a ngaih. Zarhpini zan ah biakinn i zanlei biakinn a rak pah ah pastor pa cu a tlaih i tuzan zan suimilam pahra ah nan dih tikah hika inn nak ti ah hin kan i tong ta kho hnga maw a ti. Tong kho ti. Biakinn cu phan i Khrihfa upa pawl nih ziah kha pa kha bia na ruah an ti ziah minung pei si ve cu ti. Zeidah nan i ruah an ti i tuzan zan pahra ah pumh dih ah kan i tong kho hnga maw a ka ti ti. Zeitindah na leh an ti kan i tong ko lai ka ti ti. Tong hlah tong hlah ka pa kha mi thah hmang gangster si kha an ti ah kan i tong lai ka ti cang caah kan i tong ko lai a ti. Pumh dih in an i tong. Misual pa nih cun innka tawh van hon an lut a chunglei in cung he tang he thuk thuk khaan a hren. Cabuai ah hmaitonh an ṭhu. A zal in pistol pahnih ai chuah i cabuai cungah chiah. Pastor pa, tuzan bia kan hal lai i biatak na chim lo si ahcun kan thah lai a ti. Pastor pa, na phung chimmi ka ngaih lengmang i Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte thiang tein a kan ṭawl dih tiah na chim maw a ti. Ka chim lo a ti. Meithal ceilak ke ṭek a van kau i ziah zan fate last year na chim ka theih ko tung a ti. Pastor pa aw mah kha maw keimah chimmi si lo. Johan cakuat kuat khatnak nun pakhat a hme pasarih ah ai ṭialmi si i rel hmanh hi keimah bia si lo Pathian bia si ti. Hallelujah. Pathian bia si a ti le cangka dah si maw? A si cun keimah bantuk misual pa sualnak ah tah a tleng kho hnga maw ti. Pastor pa nih na zumh ahcun a tleng kho ti. Ka zumh a ti i zan ṭim ah anmah pahnih lawng thla a cam. Cu pa cu a lawm tuk, a sual ti lo, misual lo ah Bawi Jesuh nih a ka cohlan cang ti. Ti nih caan khuadei it loin Pathian sinah lawmhnak bia chim. Fanu te kum sarih kum riat hrawng pakhat te an ngei i a nupi le fale a hro zungzal hna. Zinglei suimilam pasarih hrawng ah nu nih ka fanu te cu nute inncung ah va kai law na pa kha va au. Coffee le lakphak ready si cang a ti. A va kai i ka pa ka pa ka nu nih coffee le changreu a ready cang rak ṭum seh kan ei lai an ti tiah a va chim. Cucun ka dawt honey tuzing cu ka ei lai lo a ti. A fanu te kum sarih kum riat nih khan a pa nih ka dawt a ti kha cu zing cu a voikhatnak a theihmi a si. A va ṭum i ka nu ka nu ka pa nih kei cu breakfast ka ei lai lo a ti. Sinain ka nu ka pa nih dah kaw ka dawt a ka ti cu a ti. Mah ngol ko na pa nih cun ka dawt an ti ding dah si lo cu a ti. Minute pahra a rak va kai. A dai dih cang lai hih ti a va kai i Daddy ka pa ka nu nih coffee changreu a dai lai rak ṭum cang seh an ti ti. A pa nih honey ka dawt rak ka ṭih hlah rak ka ti i a phei cung te a pom a liam te in a kuh i a lu te kha muai i honey ka dawt zan zan ah Pastor pa nih Jesuh he a ka tonter cang i mithar ka si cang rak ka ṭih ti hlah ti hallelujah. Min pahra an ṭum ti lo. An nu cu khuaruahhar tuk i a va kai i a hmuhmi cu ai zumh lo. Kan pa nih mah in tuah hnga maw ti. Cun an nu zong cu hani rak ka naih, rak ka ṭih hlah. Zan zan ah khan pastor pa nih Jesuh he a ka tonter cang i mithar ka si cang a ti i an nu zong cu a kuh i cu zing ah cun an chungkhar ah lawmhnak mitthli a luang. Cucu Bawipa nih kan chungkhar dihlak hi si ve hna seh ti kan duhmi si. Cu si khawhnak hnga ding ah cun Jesuh he kan i ton a hau. Thiang Thlarau he kan i ton a hau. Thiang Thlarau he kan i ton lo si cun atu zongah hin lamkaltu cauk ai peh ko rih. Cucaah kan umnak cio in maw kan inn ah maw Bawipa misual ka si ka ngaithiam tiah Bawipa kan kawl i kan nunnak Bawipa nih kan thlen nakhnga. Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. Amen.